I've seen the world, done it all, had my cake now. Diamonds brilliant and brilliant now. Hot summer nights, mid-July, when you and I were forever wild. The crazy days, city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Te olete täna siin selleks, et öelda pere, sõbrad, maailm, vaadake te kõik, see siin on minu inimene. Ja täna temaga lähen ma siit ükskõik kuhu, ükskõik kui kaugele. Ja tänasest pole isegi vahet, milline on see teekond. Isegi sihtmärki või eesmärki pole vaja teada, sest vahepeal on teekond palju olulisem. Ma olen siin selleks, et öelda, jah, tema on minu inimene. Tema teeb minust parema inimese. Tema on olnud minu elust puudu. Ja väga turvaline, kui panna see sellesse mõttesse, et te ütlete täna üksteisele, et aga tead, ma tahan olla igavesti sinu homses. Ja ma tahan, et sina oleks ka alati seal. Nii et tänasest enam polegi vahet, milline see homne on. On ta väljakutsuvam, on ta rõõmuküllasem, sest sa tead, et sinu inimene on alati seal. Ükskõik, millisele päevale sa lähed edaspidi vastu, sa tead, et sa lähed selle inimese kõrvalt sellele päevale vastu. Ja tema on esimene, kellega sa tahad seda kõike alati ja edaspidi jagada. Väga turvaline. Kuid ometi nõuab see julgust, pühendumist ja mis kõige olulisem, väga palju armastust. Nii et kuskilt sai see lugu alguse. Kuskilt sai see lugu alguse ja ma küsisin teie käest, kus ta alguse sai. Ja nagu üks moodne armastuslugu loomulikult on siin oma käe ulatanud armujumal Tinder. Nii et tõepoolest ma tsiteerin teid ennast selles kohas, et mida te mäletate sellest kõige esimesest kohtumisest. Nii et Karen, tsiteerin sind. 31. märts 2022. Olime 2 nädalat enam-vähem suhelnud ja otsustanud juba kokku saada. Ja Rauno kirjutas mulle Tinderis. Vahetasime paar lauset ning seejärel rohkem ei suhelnud. Möödus 2 nädalat ja Rauno kirjutas mulle uuesti ja kutsus ka kohe välja. Ma tavaliselt nii kiirelt inimestega kokku ei saa, kui oli Tinderis match tulnud. Aga Rauno puhul ma tundsin ennast kohe algusest peale hästi ja miski minus ütles, et ma peaksin minema ja temaga kokku saama. Õhtul jõudsin töölt koju ning 15 minutit hiljem ootas Rauno mind autoga maja ees. Ma olin nii närvis auto poole kõndides ning nähes autoaknal rohelist lehte. Naersin ja näitasin sellele näpuga. Autosse istudes tervitas Rauno mind väga ametlikult kättpidi ja ütles tere, mina olen Rauno. Selle õhtul veetsime koos umbes 5 tundi, sest kumbki meist ei tahtnud koju minna. Täpselt samal õhtul sain aru, et Raunos on midagi nii erilist, mis mind kohe esimesel kohtumisel nii hästi pani tundma. Ning ma sain kiirelt aru, et see inimene jääb minu ellu. Mul oli tunne, nagu teaksin seda meest juba mitu aastat. Parimale sõbrannale Merlile rääkisin järgmisel päeval, kui Raunoga esimest korda olime näinud, et kohtusin ühe imelise noormehega. Saatsin Merlile 8 minuti pikkuse voice'i Messengeris ja rääkisin kõigest, kui imeline esimene kohtumine meil oli ja kui ilus ja imeline Rauno on. Saatsin muidugi ka pilte temast ja mille peale Merli kirjutas, Rauno, ma tean teda. Väga tore inimene, see mees on täiega ingel.
maailma südamlikum mees, hoia seda venda. Aga ütle Raunole, et ma jään alati sinu abikaasaks. Muljetasin meie esimesest kohtumisest ning mainisin Merile, et meil oli nii imeline õhtu koos ning kirjutasin wedding coming, hakka kleiti endale otsima. Nii et sinu jaoks, Rauno, oli see järgmisel päeval otsustatud laias laastus, et see päev täna siin tuleb. Aga ma küsisin nii moe pärast ka sinu käest, et mis juhtus. Tsiteerin. Esimene kohtumine algas nii, et läksin Karenile autoga järgi. Sel ajal oli Vahtra Leht, nägi, siis ei jätnud seda mainimata loomulikult. Kohtumine keskis 3-4 tundi, mille jooksul saime kõigest rääkida, nagu oleks ammused tuttavad, oleme koos olnud 2 aastat, 5 kuud. Peale esimest kohtumist oli tunne juba hea, nagu tunneks 11 kaua. Nagu oleks alati koos olnud ja oleme igavesti. Kareniga koos olles on tunne, nagu kõik muutub päikseliseks isegi peale kõige kohutavamat päeva. Nii võttis Rauno selle suhte kokku. Aga tõepoolest, te olete niinimetatud seda aastapäeva tähistanud alati 31. märtsil ja olete täpselt koos olnud 2 aastat, 4 kuud, 19 päeva ehk täpselt 75 340 800 sekundit. Tsiteerin sind, Karen, mis on mu elu kõige paremad sekundid olnud. Ja nüüd siit hästi loomulikult, kuna Karen oli juba otsustanud järgmisel päeval, et laias laastus pulm tuleb ja kõik otsisid juba kleite, siis oli vaja veel sinu samm ära oodata, Rauno. Ja loomulikult ei räägi ma millestki muust kui kihlumisest. Ning küsisin, mis virvarr selle kihlumisega siis oli, mis seal toimus, kuidas see juhtus. Nii et Karen andis mulle väga hea ülevaate, nagu see oleks toimunud eile. Ja tõepoolest, otsustasime 23 aasta suvel minna Itaaliasse seljakottidega ning läbida 6 päevaga pool riiki. Sest olime sellel eelneval aastal käinud koos sõpradega. Sellega oli ka vahva lugu, sest tutvusite ju alles märtsis, aga 1. septembril, kui oli minek, sokutas juba Rauno ennast kenasti kaasa. Ja nüüd tsiteerin sind, Karen. Itaalias sai sõpradega koos peaaegu iga päev natuke ikka vägijooki maitstud. Ja ühel õhtul, kui reedleibel oli mu keha vallutanud, siis ma rääkisin terve õhtu, kuidas minust saab varsti Karen Talussaar. Manifesteerisin seda, sest 2 aastat ja natuke mõned kuud ja päevad peale hakkabki see unistus täituma. Nii et, aga tuleme sellesse kihlumise päeva. Oli vaja minna Roomast Firenzesse. Pidime sõitma metroo ja rongiga, meil ei olnud hommikul aega süüa. Mõtlesime, et sõidame kiirelt Firenzesse ja naudime seal hommikusööki. Sattusime hommikuse tipptunni ajal metroosse, kus olime oma raskete seljakottidega püsti, sest kusagil polnud võimalik istuda. Isegi seistes olime nagu kilud karbis ja saime ainult ühe käega tasakaalu hoida. Metrooga sõit oli pikk, seal oli meeletult palav, kõik lehvitasid endale tuult, meil oli ainult pisike paber, millega saime tuult teha. Järgmine hetk Rauno ütles, et tal on paha. Sekund hiljem olid tal silmad juba peaaegu kinni ning ta keha muutus raskeks, sest ta hakkas minestama. Mina hoides ühe käega kinni metroo käepidemes, seljas raske kott, jalgade vahel veel üks kott, hoidsin Raunot, et ta metroo põrandale ei kukuks. Proovisin talle tuult lehvitada ning hüüdsin ta nime mitu korda. Mul oli täielik paanika. Mitte keegi metroos ei aidanud meid ning keegi isegi ei pakkunud istet Raunole. Pidime järgmises peatuses maha minema, et saaks korraks istuda, õhku hingata. Küll aga me ei saanud passima jääda, sest rongi piletid olid ostetud ja rong meid ei oodanud. Rauno sai õhku 5 minutit ja uuesti metroosse. Saime ilusti lõpuks Firenzesse, saime hakata linna nautima. Ja õhtuks olime plaaninud minna vaatama päikeseloojangut, mis oli loomulikult Firenzes olles must see. Panime end ilusti riidesse, läksime õhtul veel pastat sööma, veini nautima. Ja selleks, et päikseloojangut nautida võrratus kohas, pidime põhimõtteliselt 90 kraadi mäest üles kõndima. Itaalia, juulikuu, meeletult palav. Isegi õhtul väljas jalutades ei olnud kehal ühtegi kuiva kohta. Poolel teel üles kõndides ma tundsin, et enam ei jaksa. No nii palav on, higistad, jalad on väsinud ja tuju hakkas ära minema.
Rauno kõndis mu ees ja muud kui korrates. Tule ruttu, lähme, muidu jääme hiljaks. Ma sain juba Rauno peale kurjaks, et miks ta sellest päikseloojangust nii palju hoolib. Lõpuks jõudsime üles päikseloojangu ajaks. Leidsime meeletu rahvamassi seast pisikese koha, kus teha pilte ja loojuvat päikest nautida. Loetud minutid hiljem keerasin Rauno poole, kes mu selja taga oli ning ta oli ühele põlvele laskunud, hoidis sõrmust käes. Kui ta mu kätt palus, oli see kõige kindlam jah, mis ma olen oma elus öelnud. Samuti ka kõige oodatum hetk, sest Rauno väga teadis, kuidas ma soovin temaga kihluda ja abielluda. Nüüd tagasi vaadates ma sain aru, miks ta samal päeval hommikul metroos pildi tasku pani ning miks ta mulle armu ei andnud õhtul mäest üles kõndides. Kindlasti üks mu elu kõige ilusamatest hetkedest ja emotsiooni rohkematest päevadest. Milline mees? Milline mees? Milline mees? Ja Rauno, sina võtsid selle peaaegu samamoodi kokku. Sa ütlesid mulle selle peale, küsisin, kuidas kihlumine oli. Rauno ütles, kihlumise lugu on huvitav. Kihlusime Firenzes ja sõitsime Roomast Firenzesse ja pidime sõitma kuskil 30 minutit, jõudsime sinna peale, siis selgus, et puu püsti täis, pressisime metroosse, 10 minutit hiljem tunnen, et no pekki, no nii paha on olla, et panen kohe pildi tasku. Karen läks mega paanikasse, tiris mu järgmises peatuses välja, toibusin natuke. Ilmselt mõte sellest, et täna teen oma suurima otsuse, pani jala värisema. Õnneks ei juhtunud midagi õhtul päikseloojangut vaadates. Vähel palusin Kareni kätt, ongi kogu lugu. Nii, enam-vähem sama, mis Karen ütles. Nii. Aga loomulikult, nagu kohe alguses öeldud, siis ka selles loos on väga mitu kohta, kus paistab läbi ei miski muu kui armastus. Ja armastus on miski, mida on püütud läbi aastatuhandete panna mingisugusesse sõnalisse vormi, erinevate suuremate ja väiksemate mõtlejate poolt ja täna ei ole see üldse tähtis, mida nemad on öelnud armastuse kohta, vaid mida teie arvate armastuseks olevat, sest see teie unikaalne arusaam on teid täna siia toonud. Nii et ma tsiteerin teid ennast ja alustan Raunost, sest Rauno, sina ütlesid, et armastus on nähtamatu ühendus kahe inimese vahel, mis annab üksteisele jõudu, naeru ja toetust nii heas kui halvas. Armastus on hoolimine, aktsepteerimine, arvestamine üksteisega. Armastus on armastamine, armastus on õnnetunne. Armastus on see, mida tunnen Kareni vastu. Küsisin Karen sinu käest ka seda. Armastus on see, kui sa saad koos olles tunda ennast vabalt. Armastus on see, kui isegi kallima mõned nõrkused või halvad omadused või kombed ei loe, sest ta on sinu jaoks täiuslik. Armastus on see, kui sa vaatad oma elukaaslast ja mõtled, et kui meeletult suure õnnega sa koos oled, et sa oled endale nii imelise inimese kõrvale valinud. Armastus on see, kui sa ei taha teda kunagi kaotada ja oled lubanud jääda igaveseks ta kõrvale. Ja selle kõige põhjal ei ole mul praegu enam teile muud öelda kui seda, et nüüd on teil aeg öelda üksteisele kõik see ära, mida te olete plaaninud öelda, nii et Rauno, lava on sinu. Nii. Kuna me oleme juba päris vanad, siis ma loen selle ette. Karen, sa oled nii ilus. Esimesest kohtumisest on möödas 872 päeva ning täna oleme siin, vaatame üksteisele otsa ja teeme oma ühe suurima ja parima otsuse, me abiellu. Abielu, mis see on? See on siis uus peatükk meie ühises loos, mida me koos loome. Oi, kui õnnelik ma olen, et ma saan seda teha koos sinuga, sest sa oled kõige ilusam ja seksikam naine, keda ma tean. Kõige armsam, kõige hoolivam ja kõige töökam ja tragim naine. Absoluutselt iga päev
on siis selline tunne nagu esimesel kohtumisel või siis peale esimest kohtumist, kui tekkisid liblikad kõhtu. Sa oled alati nii rõõmsameelne, hooliv ja armastav naine, uskumatult ragi ja töökas. Täna oleme siin, et anda igavesti üksteisele lubadus. Lubadus toetada teineteist lumetervat, naerda kõht kõveras, teha igasugust nalja, pulli, sinuga pulli saab. Nüüd on siis see koht, mis tegelikult Ingar meile ette luges, kui 2022 aasta ma ennast teile kaasa pressisin Itaaliasse. Ja see on siis fun fact Kareni kohta, et tema teadis varakult ette, et me abiellume. Ja Red Label on tema lemmikjook, nii et kui keegi ei toonud seda, siis on natuke kurb. Ja 22 aasta siis Red Labeli kõrvale tema teavitas kõigile, et temast saab Karen Talussaar. Ja kui keegi ei usu seda, siis videotõestus on olemas. Ma armastan sind, Karen. Armastan nii meeletult. Ja abielu on siis see, et me anname üksteisele lubaduse, aga mitte ainult lubaduse, vaid need lubadused ka täituvad ja me hoiame neid lubadusi. Ja mina luban hoida ja kaitsta sind, toetada, anda sulle nõu, kui su enda mõtted otsa saavad, olla su tugisammas, kui tunned, et vajad toetust, toetada sind absoluutselt igas sinu ettevõtmises. Luban olla su isiklik lõun, et su tuju ja naer kostuks igale poole. Luban olla sulle võimalikult hea abikaasa. Kui vähegi oskan ja kui ei oska, siis me koos õpime. Armastan sind, Karen. Kallis Rauno, sa oled mu parim sõber, mu suurim eluarmastus ja kogu mu maailm. Täna sinuga siin seistes oleme kõige õnnelikum naine ning tean, et siit koos edasi minnes on maailm meie ees valla. 19. juulil sulle jah öeldes oli see kõige kindlam ja siiram jah, mis ma oma elus öelnud olen. Sinu lõputu energia ja rõõm teevad minu elu palju paremaks. Elu koos sinuga on olnud megaseiklus, aga ka täis hetki, mis on toonud rahu mu südamesse. Ma armastan su juures kõike. Seda, kuidas sa suudad mind ärevatel hetkedel rahulikuks muuta, kui tähelepanelik sa oled ning suudad kõik pisidetailid meelde jätta. Ma armastan su naeru ja su laulu häält, kui me kahekesi autos olles enda häälepaelad kõveraks laulame. Ma armastan su enesekindlust ja sooja südant. Lisaks sellele, et sa oled võrratu, on sul ka ilus hing. Sa oskad mind hoida, kaitsta ja armastada. Olles sinuga, tahan olla alati parem naine. Mäletan nii eredalt veel seda päeva, kui pärast meie esimest kohtumist koju läksin, kõhus liblikad lendamas ja nägu naerul. Täpselt sealt Jakobi esikus seistes teadsin, et tahan sinuga igavesti olla. Ja 873 päeva hiljem saan sind lõpuks oma abikaasaks nimetada. See oli elu parim otsus, et su paremale svaipisin. Ma luban minna kaasa kõikide su kreiside mõtete ja plaanidega, kaasa arvatud kell 1 öösel discgolfi mängima minema. Ma luban seista alati su kõrval ning käsikäes minna läbi raskuste, mis meie teele ette tulevad. Ma luban olla su number 1 fänn, ükskõik, mis sa ette võtad ja olla su parim sõber kogu elu. Ma luban, et meie ühise elu jooksul hoian mu su elujanu, rõõmu ja sära kõrgel. Aga kõige enam luban ma olla mõistev, kannatlik ja kasvada koos sinuga läbi elu. Ma armastan sind, kallis Rauno, meeletult ning luban teha seda oma elupäevade lõpuni. Aitäh, et oled kõik see, mida ma oma ellu vajan. No nii,
ja selle kõige põhjal, mis te olete üksteisele öelnud, ei jää mul üle mitte midagi küsida teilt need 2 küsimust, mis määravad selle, kas me saame täna unustamatu pulmapeo osaliseks või lähme tagasi oma autodesse. Ja teie jaoks määrab see palju rohkematki. Aga klassikud on selle hetke kohta öelnud, et kui üks mees ja naine lähevad pulmapäevale vastu, siis väidetavalt naine pidavat veel oma peas mõtlema, et need 2 asja tema juures. No las need olla. Nendega on aeg abielu jooksul tegeleda. See nurk veel ümaramaks lihvida, et minna võib-olla kella 1 asemel 12 ikkagi discgolfi mängima ja nii edasi. Sellised väiksed asjad, aga selle kõigega on aeg abielu jooksul tegeleda ja vot siis on see teemant lihvitud. Ja mehed vastupidiselt pidavad pulmapäeval vaatama naist ja mõtlema, et issand, ta jääbki alati selliseks. Ja need samad klassikud on öelnud, et päeva lõpuks nad mõlemad eksivad. Te olete täna siin selleks, et öelda jah ka sellele koos kasvamisele, koos muutumisele, ikka ja jälle uuesti armumisele. Nii et täna sina ütled, Rauno, täna siin jah ka sellele Karenile, kes võib-olla ei jõua kõiki neid asju enam nende aastakümnete pärast kõike teha, millega sa täna nii harjunud oled. Sa tead, et on meeletult töökas, teeb isegi puhkuse ajal tööd ja nii edasi. Ja sina, Karen, ütled täna siin jah ka sellele Raunole, kelle lihased pole kõigi nende aastakümnete pärast enam samas kohas, kus nad on praegu. Nii et te ütlete jah ka täna siin sellele. Nii et nüüd ma küsin teilt need 2 küsimust. Ma alustan alati tugevamast. Karen, oled sa valmis? Jah. Väga hea. Kas sina, Karen, soovid võtta oma peigmehe Rauno endale abikaasaks, meheks ja parimaks sõbraks, samal ajal lubades teda igavesti hoida, kaitsta ja armastada? Kui see on sinu südame soov olla talle igavesti truu ja hoolitsev abikaasa, siis palun vasta selgelt ja kõlavalt öeldes jah. Jah. See oli kiire. Kas sina, Rauno, soovid võtta oma võrratu pruudi Kareni endale abikaasaks, naiseks ja parimaks sõbraks, samal ajal lubades teda igavesti hoida, kaitsta ja armastada? Kui see on sinu südame soov olla talle igavesti truu ja hoolitsev abikaasa, siis palun vasta selgelt ja kõlavalt öeldes jah. Jah. Suurepärane, te võite aplodeerida, pidu tuleb. Nii. Ja nüüd ei jää mul muud üle, kui paluda siia teie beebi Luuna. Nii et väga austava ülesandega, et noorpaar saaks selle igavese armastuse ja pühendumuse märgiks asetada üksteise sõrme katkematuse sümboli, loomulikult abielu sõrmused. Jah, nii. Ja esimesena palun siis sinul, Rauno, teha seda au ja asetada enda abikaasa sõrme abielu sõrmus. No mis ma annan teile tee peale kaasa? Loomulikult lähtudes sellest põhimõttest, et happy wife, happy life, siis loomulikult annan ma kaasa Kareni ootused abielule. Tsiteerin. Ootan seda kõike sama imelist, mis meil on enne abielu koos olnud. See võib kõlada cheesilt, aga sellest ajast peale, kui Rauno mu ellu tuli, on mu elu imeline. Ja ma tean, et abielludes läheb meie elu imeliselt edasi. Mida ma aga kõige rohkem ootan pärast abielu on see, et mõni hetk liituks meiega mõni pisike talussaar ning saame endale päris oma kodu. Tahan, et meie abielu oleks täis seiklusi, õnne, palju armastust ning teineteise hoidmist, mõistmist ja tuge. Heast abielust ei puudu loomulikult ka hea huumor. No, küsisin Rauno käest ka, et mis sina ootad? Ootan palju armastust, mida on juba praegu, aga siis tuleb veel rohkem. Palju ilusaid ja meeldejäävaid ettevõtmisi ning muidugi lapsi. Ja
mida ma kindlasti ei saa ka jätta ära mainimata, et kui ma oskan sulle täitsa niisuguse personaalse nõuande anda veel, Rauno, kaasa, siis on see, et ära osta liiljaid. Jah, ära osta liiljaid, kõiki teisi võid osta. Ja mul on väga värvikas lugu selle kohta, kuidas tuli need liiljad panna teise tuppa, mis sa tõid. Ja nii edasi, aga Karen on lubanud sulle ka seda ise kõik need järgmised vähemalt 50 aastat meelde tuletada seda lugu. Nii et see on võib-olla minu tagasihoidlik soovitus, aga kui võtta midagi rahvatarkusest, siis rahvatarkusest ma võtaks selle, et tee tööd, näe vaeva, siis pole armastuseks aega. Nii et võtke seda aega, sest teine vanasõna ütleb, et kuhu külvad, sealt ka lõikad ja abielust lõikad ainult siis, kui panustad sellesse inimesse, kelle käest sa praegu hoiad. Nii et võtke seda aega, tehke koos süüa, olge autos koos ja mängige discgolfi ja tehke kõiki neid toredaid asju, mis teil koos hästi välja tuleb. Nii et mul ei jää muud üle, kallid pulmalised. Kui mulle antud volitustega on mul siiras rõõm, suurim au just siin, just praegu esitleda teile maailma üht värskeimat abielupaari teie juubelduste saatel võib Peigmees pruuti suudelda. Daamid ja härrad, teie ees on perekond Talussaar. Ja.